Үтүө күннэн күндү Сахам сирин олохтоохторо. Өрүү буоларын курдук, эйгэ доруобуйаҕын ыллахтаһарыта үлэтин саҕалыыр. Амарах сүрэхтээх, сымнаҕас илиилээх медицина сиэстэрэтэ. Бу биир үрдүк суолталаах ураты миэстэҕэ турар идэ буолар. Бу күннэргэ Саха сирин медицина орто сүһүөх үлэһиттэрэ Санкт-Петербург куоракка дойдулар иккардыларынааҕы конгресскэ кыттан кэллилэр. Медицина сиэстэрэлэрэ билиҥҥи кэмҥэ тоҕоостоох ханнык кыһалҕалары көтөхпүттэрин билиэхпит. Өбүгэлэрбит туох эмэ күндүнү, мааныны хараҕын харатын курдук харыстаа дииллэрэ. Алтынньы иккис чэппиэрэ аан дойду үрдүнэн хараҕы харыстыыр күн. Биһиэхэ офтальмолог быраастар сүбэлиэхтэрэ. Онтон алтынньы 14 күнүгэр тыҥа доруобуйатын күнэ бэлиэтэнэр. Маныаха тыыныы тэтимэ, төһө түргэнин, бытаанын, төһө салгын киирэрин билэрбит эмиэ олус улахан суолталаах эбит. Онтон биэриибит үһүс түһүмэҕэр иэйиилэртэн кыбыстыбакка субу кэмҥэ олоруу диэн тугуй? Психологтар сүбэлэрэ баар буолуоҕа уонна бары бэркэ билэр Саха Маржи түмсүү салайааччыта биһиэхэ тыыныы көрүҥнэрин уонна ньымаларын көрдөрүөҕэ. Биһигинниин бииргэ буолуҥ. Дьэ, ыалдьыттарбын билиһиннэрэбин. Бу Саха сиригэр медицина орто сүһүөх үлэһиттэрин актыбыыстара биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыллар. Бу күннэргэ дьэ бу 30 лет во имя профессии диэн ааттаах конгресскэ сылдьан кэллигит дии. Дойдулар иккардыларынааҕы конгресс буолар. Манна дьэ бу Саха Республиката медицина орто сүһүөх үлэһиттэрин ассоциацията 2000 сыллаахха тэриллибитэ дии. Аха. Бу ассоциация сүрүн сыалын-соругун, үлэҕит-хамнаскыт туһунан баһаалыста биһиэхэ сырдатан саҕалыыргыт буолар. Бастатан туран этиэхпин баарабын, быйыл алтынньы ый биэс чыһылаттан сэттэ чыһылаадылы Санкт-Петербурга улахан конгресс буолан ааста. Ол конгресска почти 1001 тыһыынча делегат кыттыбыта. Биэн регионтан Россияттан кыттыбыттара, уонна даже таһына дойдулартан эмиэ кыттыбыттара. Казахстантан, Киргизияттан, Белоруссияттан, Донецкай, Луганскай республикаттан эмиэ кэлбиттэрэ представителлэр. Таһына дойдуттан Кытайтан Международный центр председателя видеосвяһынан эҕэрдэлээбитэ. Здоровье харысхалын министерствотын Россия киэнэ министр выступайдаан эҕэрдэлээбитэ. Ити мероприятие анаммыта 30 сыллаах юбилейга. Бу Россия үрдүнэн түмсүү 30 сылыгар дии? Да. Онтон булаанан биһи республикабыттан 19 делегат кыттыбыта, барбыта. Ол делегаттар Районнай балыыһалартан тиийбиттэрэ улуус кииннэриттэн Үөһээ Бүлүүттэн, Бүлүүттэн, Ленскэйтэн, Нерюнгриттэн, Мэҥэ Хаҥаластан, онно да куораттааҕы улахан медицинскэй тэрилтэлэртэн эмиэ кыттыбыттара. Главнай эрэһиэстэлэр буотахтар этэ. Рядовой сиэстэрэлэр да бааллара, лабораннар да бааллара, акушеркалар да бааллара. Биһи бэйэбит республикабытын биэс докладынан көрдөрбүппүт, бэйэбит үлэбитин. Ол докладтар лабораторная диагностика туһунан этэ, акушерство туһунан этэ, а также бастакы үһүс балыыһа поликлиникалар үлэлэрин көрдөрбүтэ. Лидерство диэн секция эмиэ кыттан турардаахпыт. Онно образовательный секция эмиэ кыттыбыппыт. Биэс улахан доклад. Анна Ивановна Егорова бу Бүлүү улууһун киин балыыһатын сүрүн медицина сестрата буолаҕын. Биһиэхэ баһаалыста дьэ бу конгресстан туох түмүк санаалары ыллыҥ уонна бэйэн үлэҕэр хамнаскар туох туһалааҕы туһаныахха сөп эбитий? Үтүө күнүнэн биһиги бу форумҥа баран кэлбиппит биһиги сайдыыбытыгар олус туһалаах диэн буолла. Бу манна икки күн иһигэр аҕыс дискуссионнай площадкалар үлэлээтилэр. Ол, ол иһигэр киирэллэр лидерство, практика, рабочее место, реабилитация, профилактика, диагностика уонна лечение диэннэр. Итиннэ хас биирдии площадкаҕа 11 спикердэр үлэлээтилэр. Кинилэр үрдээх киэҥ дириҥ темалаах докладтарын истэммит биһиги сэргээтибит. Бу темалар туохтан Карелияттан эһэстэрэ наһаа интэриэһинэй немедикаментозное лечение и профилактика недоношенных и новорожденных детей диэн кэпсээн бу туох публиканы истээччилэри олус интэриэһиргэттэ. Уонна араас ол таһыттан профилак реабилитация, нейрососудистых больных диэн баар этэ, реабилитация пожилых с остеохондрозом, сопровождение беременных заболеванием раком молочной железы диэн араас интэриэһинэй темалары таарыйбыттара. Олус сэргээбит темабыт биһиэнэ, мин лично бэйэм сэргээтим, бу үлэбэр туһаныам диэммин, туох диэн методика использования ароматерапии при заболеваниях паллиативных больных и хосписов диэн. Ону бу дьиэлэриттэн волонтердарынан көрдөһөннөр аҕаланнар ити даже оһохторун чоҕун олбуордарыгар үүммүт отторун буолаларын буорун игин аҕаланнар маннык сыттатаннар бу били өйдөрүн сүтэрбит дьоннорго итинник көмө оҥороллор эбит. Онон биһиэхэ былаанын паллиативное отделение, восстановительное отделение, ой, Реабилитация. Нет, первично-сосудистое отделение диэн арыллыбыта. Ол онно иҥин туһанахха сөп этэ. Онно били инсульт кэнниттэн иҥин дьоннор сыталлар. Онон бу интэриэһинэй баҕайы темалары диэммит олус интэриэһиргээтибит уонна реабилитация постковидных больных диэн эмиэ туохтаах темалаах кыыс сүрүн эстэрэ Астраханьтан кэпсээбит эмиэ сүрдээх интэриэһинэй этэ. Билигин бу билиҥҥи бу кэмҥэ отой сытыытык турар вопрос ити. Ити билигин наһаа элбэх киһи ыарыйда, тугунан ковидынан. Ону кинилэр ол бэйэлэрин истэригэр отой ыалдьыбыт кэмнэриттэн ол профилак реабилитацияны ыыта сылдьыбыттар эбит. Ол иһин боллаанан биһиэнэ ровно 21 сылга 15 декабрьга бу киһи барыта специализированный туох методы туттан эмтэнэр кыахтара суох. Бу РОЮ туохха куоракка кэлэннэр, ол иһин буоллаҕынан биһиги главный бырааспыт уонна улууспут баһылыга биир тылга кэлэннэр биһиэхэ Сергей Николаевич Винокуров, Егор Анатольевич Григорьевтыын биир тылга кэлсэннэр ити дьиэ биһиэхэ туран биэрбитэ. Полностью бу муниципальный туох балансыгар турар дьиэни, ол дьиэни биһиги восстановительный центр диэн арыйан, ол ровно Ил Дархаммыт укааһа таххыбыт күнүгэр биһиги онно үөрүүлээх арылыы оҥорбуппут. Оччо реабилитация олох күүскэ үлэ баран эрэр. Да, ол восстановительный центрбытыгар биһиэхэ физиотерапевт, онно заведующий Кондакова Алевтина Михайловна диэн үлэлиир. Восстановительный бит иһигэр электрофорез, физи туох УВЧ, диадинамик, ультразвук диэн аппаратураларынан үлэлииллэр. Массажнай креслэлээхпит, массаж кабинеттаахпыт, лечебная физкультура диэн эмиэ туспа кабинеттаахпыт, онно ол велотренажер ылыммыт, араас илии атах хамсыырыгар инвентарьдаахпыт, мээчиктэр иҥин улахан мээчиктэр. Баар манна фито бар диэн, фито барбытыгар араас эмтээх отторунан коктейль оҥороллор. Кислородный коктейль, как раз кислороду буккуйаннар ол оту кытары уонна ити процедура ылан сынньана олорор дьоннорбутугар биэрэннэр эмиэ маннык туох эмиэ лечение буоллаачы. Ол здание бит иһигэр үс психолог үлэлиир. Итиннэ аҥаарыгар буолла психологический центр диэн. Олор эмиэ как раз ровно чөбаайтык итиннэ ол и психологический центрга да сылдьан ааһаллар уонна ол восстанавливайся гыналлар. Онон буоллаҕынан биһиэхэ ол үлэ бара турар. Бүлүү бөлөх улуустарга диэн дуу, Бүлүү улууһугар? Бүлүү улууһугар. Сөп. Сада Михайловна Китаева ыалдьыттар биһиэхэ Мэҥэ Хаҥалас улууһун киин балыыһатын сүрүн медицина сиэстэрэтэ. Үтүө күнүнэн Сада Михайловна. Дьэ, баһаалыста биһиэхэ бу конгресстан эн эмиэ тус бэйэҕэр туох саҥаны, сонуну ылынныҥ, уонна түлэҕэр хамнаскар тугу киллэриэҥ этэй? Аха, оттон бу биллэрин курдук да араас тэриилэри киһи доруобуйа харыстабылыгар үлэлэтэригэр национальный проект чэрчитинэн харыстабыллаах поликлиникалар диэн проект үлэлиир. Ол курдук бу Мэҥэ Хаҥаласка маҥнайгы медико-социальнай бу көмөнү оҥоруу систематын проега оҕо поликлиникатыгар 2020 сыллаахха киирбитэ. Онтон пилот быһыытынан оройуон поликлиникатыгар 2022 сылга киирэн бу биллэрилиннэ. Ол курдук биһиэхэ быйыл 9 проект үлэҕэ көмүскэнэн киириэхтээх бу күннэргэ сөп. Онно эмиэ улахан үлэ бара турар. Онтон бу конгресс туһунан этэр буоллахха, Үрдээх үчүгэй ис хоһооннордоох дакылааттары иһиттибит биһиги аҕыс секциянан тыырыллан ол секцияларга биирдии бэйэбитигэр үлэлиир үлэбитигэр туһаныахпыт, сайдыахпыт диэммит көрөр буоллахпыт дии. Мин үлэлээбит секциям рабочие места диэнтэ үлэ миэстэтин сайыннарыы уонна онно үлэһиттэр хайда үлэлииллэрий орто анал специалистэр дакылааттара иһиллибитэ. Бу 10 дакылааттан бары чалхайдар, онтон бэйэҕэр сыстары били сайыннарыам диэбиккэр проеккар түбэһиннэрэҕин буллаа дии. Ол проекка бу Новокузнецк, Брянск, Тюмень куораттар докладтара үрдээх үчүгэйдэр этэ. Мин былаана Тюмень куорат сүрүннэммит бу медицина сиэстэрэтин проегын сөбүлүү иһиттим. Систематизация учета работы медицинского оборудования в структурных подразделениях диэн. Бу үрдээх үчүгэй эмиэ информационнай системаны бэйэлэригэр үөрэтэн көрөннөр үлэлэппиттэр. Аха, манна былаана үксүн барыта медицинскэй техниктэр үлэлииллэр эбит сөп. Бу доруобуйа харыстабылыгар үрдээх элбэх оборудованиелар, аппараттар күннэтэ эбиллэ тураллар буоллаҕа дии. Аха, ону тутатына бириэмэтигэр бу аппараттар сөпкө үлэлииллэригэр, сайаапка хайдах киирэрин, ону таһынан үлэлиир болдьоҕун уһатыы, бу биһиги үлэлиир сыллаты туохпутугар былааҥҥа хаччытын тыыран эрдэ уурары ситиһии буолар хэп уонна барыта электроннай. Хаамай үчүгэйэ ол. Бу үлэлиир киһиэхэ холобура биһиги, допустим, туох диэ оборудование дьаннаҕына да хайдах телефон дүрдүһэбит сөп илибитер түргэн баҕатык илиинэн суруйабыт заявка хоруйабыт дьэ онтукайбытын эккирэтэһэбит хас эрэ күн кэпсэтэммит харчытын тыырарын күүтэбит төһө түргэнник кэлэрин бириэмэтэ барыта онно били туохтаах уһаан биэрэр буоллаа дии онтон бу билигин биһиги үлэлии сылдьар бириэмэбитигэр маннык тугунан туһунан медицинскэй техниктар сөптөөх метрологическай уонна техническай тугу диэн бэрэбиэркэни диэн буолуо дии бэрэбиэркэни ааһалларыгар бу туох система үрдээн көмөлөһүө этэ диэн кит актив диэн онно бу кинилэр кит актив бэйэлэрэ договор түһэрсэннэр бу манна биэс медицинскэй техник үлэлээн чыста бартын кинилэр көрө олороллор Аха. Итинник үчүгэй баҕайы туохтардаах. Кинилэр сыаллара ити саамай тугунан киһи үлэлииригэр чэпчэтии уонна түргэн буоллун диэн буолла. Аха, заявкаларынан. Асина Валерьевна, дьэ регионнааҕы Саха сиринээҕи ассоциация инники былааннара, сылгыт сорокут хайдах буоларый? Биһи республикабыт ассоциацията бүгүн 8 тыһыынчатын тахха киһи членнаах. Ол улуустартан, хүбэ биир улуустартан, улуус киин балыыһаларыттан, куорат улахан да, кыра да медицинскэй тэрилтэлэриттэн киирэн үлэлии сылдьаллар. Биһи үлэбитин сайыннаран, үөһээ тардан, өрө тардан, общественность билэригэр билэрин туһунан хайдах биһи үлэлиирбитин, хайдах биһи сыаналыырбытын бэйэбит тапталаах идэбитин үлэлии сылдьаллар. Эттим дии 21 улуустан бары балыыһалар ас тыһыынчатан тахха сиэстэрэ. Сиэстэрэлэр эрэ буотах, уонна да акушердар, лабораннар, рентген лабораннар, фельдшердар, бары хайысхалар барыта. Отой санаатар бу идэҕэ дефициттэн билигин баар дуу, эбэтэр толору тиийэр дуу? Бүгүн күҥҥэ отто специализированное образование наһаа сайда турар. Биһи республикабыт түөрт учреждение бар, билин билэмниир. Быйыл наһаа элбэх проект киирдэ. Например, медицинскэй колледжка балтараа тыһыынча хаҥа оҕо үөрэххэ киирдэ. 11 филиаллаах медицинскэй колледж улуустарынан целевой подготовканан бэлэмнииллэр специалисттары. Ол иһин билиҥҥи биримэ, конечно, кырдык дефицит бар. Онтон 2-3 сылынан уже ол дефициты биһи олох кычытарбытыгар былааннан сылдьабыт. Туох баар медицинскэй тэрилтэлэргэ билигин наставничество диэн сайда сылдьар. Биһи үөрэтэбит, көрөбүт, хаҥа кэлбит оҕолору хаттаан практическай навыктарга үөрэтэбит, компьютернай программаларга үөрэтэбит. Ол иһин олох просто так мээнэ-мээнэ аһаҥа кэлбит үлэһиттэр сылдьыбаттар. Кытаатан кинилэри бартын со всех сторон тута сатыыбыт, ону үөрэтэ сатыыбыт. Көрөөччүбүттэн ыйытыы киирбит. Ити реабилитационнай кииҥҥэ атын улуустан кэлиэхпин сөп дуо диэн интэриэһиргиир киһи баар. Оттон биһи кими даҕаны бар диэбэппит, кэлбит киһини, конечно, эмтиибит. Быйыл биһиэхэ бу ахсынньы ыйга медицинский центр арыллыахтаах, онно хирургия реанимация арыллар. Ол арыллыбытын геннэ хүрбэ үстэн хүрбэ бэс сылга дылы иккис блога тутуллуохтаах. Ол блога биһиэхэ реабилитационное отделение диэн арыллар. Ол ол арылыннаҕынан ол онно барыта баар буолуохтаах. Ол реабилитация бүттэҕинэ, ол восстановительный центр бүттэҕинэ. Онно буоллаҕынан хибилигин бу Минтруду кытары план проект оҥоро сылдьаллар для реабилитации детей инвалидов и часто болеющих детей диэн. Онон үлэ бара турар улууска. Онто ити атын дойдуларга ити медицина сиэстэрэтин көмөтө үлэлэрэ хайдах тэриллэр эбитий? Холобура, атын туора сонуну атын республикалартан иһин тугу биллигитий? Ону баһаалыста кэпсиэххит да. Оттон ити бу конгресска ити тас дойдулартан киирбиттэрэ диэтибиттии Белоруссия, Киргизия, Казахстан олортон уһулуччулара диэн кинилэр Казахстан холобура да үөрэххэ ордук болҕомтону уурар эбит күүскэ үлэлииллэр. Холобура була сиэстэрэлэргэ бакалавр, магистратура диэн баар буолла, кинилэргэ уже докторантура диэн баар. Ол иһин былаанна бу билигин хаҥа хайдан эрэр бу үөрэҕи бүтэрэр оҕолор бааллар дии, колледж кэнниттэн кэлэр оҕолор элбэх практиканы ааһыахтаахтар. Дириҥник үчүгэйдик үлэлээн кинилэр били уже үлэни бүтэрэн баран самостоятельно үлэҕэ тахсалларыгар куттамматтарын курдук гына элбэх дириҥ билиини практически оҥорон үөрэтэн биллэриэхтээхпит. Ол ата толору үрдүк үөрэх курдук буолла кинилэргэ? Оннук. Дьэ уонна медицина сиэстэрэтин олус туһалаах бу ураты үрдүк миэстэ турар идэҕэ бу идэҕит кэскилин туһунан бэйэҕит санааларгытын баһаалыста биһиэхэ үллэстэргит буоллар. Бу медицина сиэстэрэтэ буолуон баҕарар оҕолорго ин холобура сүбэ курдук. Куттаммакка, ыраастык, сырдыктык санаан туран үөрэххэ киирэллэрин курдук, уонна үөрэхтэрин бүтэрэн баран обязательно үлэлии кэлэллэрин курдук. Билиҥҥи оҕолор наһаа ыксыыллар, наһаа элбэҕи ылыахтарын баҕараллар. Үөрэҕи бүтэрэн баран, отто үөрэҕи бүтэрэн баран, сразу же мединститутка киирэллэр. Ол былаанан кыратык ыксыл, ыксабыл курдук көрүллэр. Кинилэр практическай навыга суох игин киирэллэр, ол иһин былаан хорох-хорохтор үөрэхтэрин кыайбакка, быраас үөрэҕин идэтин ылбаттар. Ол иһин иһин биир сестряҕа кэлэллэр үлэлии, но только бириэмэтэ уже баран хаалар буоллаа дии. Ол иһин кыратык үлэлии түһэн баран үөрэххэ киирдэххэ сыала точно уже тиийэр курдук. Ол иһин сестра буолар баҕалаах оҕолору биһи кэтэһэбит. Ол ата практически эмиэ үлэлии түһэн баран халгыы үрдэтинэр ордук буоллаҕа дии? Ордук. Ордук. Салгыы. Билигин оҕолор ити тыаҕа иҥин баралларын наһаа куттаналлар ити эдэр оҕолор. Баран үлэлии түһэн баран ыарахантан чаҕыйаннар төннөллөр. Ол иһин буолла тыаҕа үлэлээҥ, тыаҕа үлэлээтэххитинэ эһиги опытыраҕыт. Опытыран баран уже улахан балыыһаларга кэлэн үлэлииргитигэр уже куттаммаккыт. Онон күүстээх буолуҥ, күүстээх санааланыҥ, доруобай буолуҥ. Онтон бу ити проектор тустарынан ахтан ааһар буоллахха, Харыстабыллаах поликлиника диэн иттибитти. Бу кини саҥа үлэлииргэ, бу медицинскэй тэрилтэлэргэ уонна бу проектор көмүскэннэхтэринэ бүтүн республика үрдүнэн тарҕатыллыахтаахтар сөп. Ол туһугар былана салгыы проектор барыта дьон туһугар үлэлиэхтээх. Аха. Оннуттан бу проектартан чаҕыйымыахха наада, куттанымыахха наада. Били кэллэҕинэ киһи иһин биир ыарахантан проблема барыбытыгар баар буоллаа дии кыһалҕа. Ол кыһалҕаны биһиги таба көрөммүт, сөпкө анализтаан да ити ылар буоллахха даже статистика көрдөрөрүнэн бу быстыспат медицинскэй үөрэхтии биһиги бу конгресска сылдьаммыт Саха сирин орто анал үөрэхтээх специалистэрэ инники күөҥҥэ 100% бары үөрэҕи ылан олорбут. Үрдээх үчүгэй көстүү. Сөп, ол иһин былаанна баҕарыа этибит, бу кинилэр куттаммаккалар итинник проекка ылсыһан иһиэхтэрин наада, сайдыы хаһан бары кэлэ турар, онтон били ылматахпытына олорон хаалар буоллахпыт дии. Аха, түгэх да олорор дэриэбинэлэргэ биһиги иһин биир оннук бу информацияны биһи тириэрдиэхтээхпит уонна дьоннорбутун, оҕолорбутугар профориентация школаҕа саамай күүскэ үчүгэйдик үлэлиэхтээх. Бу оҕо ылана идэни баһылыырыгар уонна сөбүлүүр, таптыыр буоларыгар. Сөп. Күндү көрөөччүлэрбит, биэриибит салҕанар. Эһиги өрүү буоларын курдук студиябыт WhatsApp нөмеригэр суруйан кэлиэххитин сөп. Долгутар, кэрэхсиир ыйытыыларгытыгар биһи хойдор биэрэ сатыахпыт. Студиям WhatsApp нөмерин өссө төгүл санатабын. 8 914 279 22 62 нөмергэ суруйан кэлиэххитин сөп. Салгыы биһиэхэ хараҕы харыстыыр ньымалар туһунан операцияҕа киирэргэ сүбэлэри эмиэ биэриэхтэрэ офтальмолог быраастар уонна ону таһынан бу алтынньы 14 күнүгэр тыҥа доруобуйатын күнэ бэлиэтэнэр эбит. Маныаха сыһыаннаах эмиэ ньыма баар эбит. Тыҥа үлэтин бу күүһүн быһаарар спирометрия диэн чинчийии. Бу туһунан биһиги билиэхпит. Күндү студиябыт ыалдьыттара, бастаулаах сиэстэрэлэр, бүгүн биһиэхэ бу күргөмнөөх үлэҕититтэн быыс булан биһиэхэ сүбэлии, сэһэргии кэлбиккитигэр уонна бу олус үчүгэй конгресскэ сылдьан бэйэҕит үлэҕитигэр элбэх саҥа билиини-көрүүнү хаҥаттан кэлбиккитигэр махтанабыт уонна үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Этэҥҥэ буолууну көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин кылгас тохтобулга барыахпыт. Ол кэнниттэн биһиги салгыахпыт. Биһигинниин бииргэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, эйгэ доруобуйаҕын алахтаһарыта салҕанар. Өбүгэлэрбит туох эмэ күндүнү мааны дьэ хараҕын харатын курдук харыстаа диэн мындырдык этэллэрэ. Балтанья кисчэппиэригэр аан дойду үрдүнэн харах доруобуйатын күнэ бэлиэтинэр. Биһиэхэ бу хараҕы харыстыыр, хомойуох иһин бу аныгы олоххо биир саамай тарҕаммыт харах ыарыытыттан сүбэлэри, амаларын биэрэ кэллилэр ыалдьыттарбыт Анастасия Петровна Ноева, Өрөспүүбүлүкэтээҕи харах балыыһатын үрдүк категориялаах офтальмолог бырааһа, Российская Федерация Саха Республикатыгар доруобуйа харыстабылын туйгуна үтүө күнүнэн Анастасия Петровна уонна Светлана Андреевна Аргунова, Өрөспүүбүлүкэтээҕи харах балыыһатын эмтиир-диагностыыр хайысхатын бастакы категориялаах офтальмолог бырааһа. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, оттон бу хайа баҕар ыарыы дириҥээбэтин туһугар бастатан туран диагностика буолар буоллаҕа дии. Маныаха дьэ булгуччу бахарах балыыһатыгар, бырааһыгар тиийэрбитигэр ханнык сибикилэр биһиэхэ диэхтэрин сөбүй уонна ханнык сибикилэргэ буолуохтааҕый? Харах ырылара хомойуох иһин күнтэн күн элбээн иһэллэр диэххэ сөп. Но киһи аан бастаан хараҕын көрдөрөр эбэһээт бырааска тиийэн көрдөрүөн наада. Бастатан туран олорор сиригэр тиийэн көрдөрөр, онтон туох эрэ уже серьезный былаана уже республикатааҕы балыыһаҕа ыыталлар. Направлениенан оттон кэлэллэр буолла дии улуустартан. Бастатан туран кинилэр ол диагноһа хайдаҕын баһаарабыт срочный дуу или планово барыан наада дуу. Если плановый былаана по направлению запиһинэн кэлэллэр. Суһал көмө наада буоллаҕына суһал көмө эмиэ күнүтэ үлэлиир, онно ыытыахтарын сөп. Онтон бу биһиэхэ ордук саамай тарҕаммыт харах ыарыылара ханныктарый? Уопсайынан биһиэхэ харах ыарыыта тарҕаммытына хаама элбэҕинэн катаракта диэн буолар. Ити харах бүрүйээһинэ хрусталик туохтуур, мутнейтыр. Уонна буоллаҕына глаукома диэн элбэхтик тарҕанан уонна буоллаҕына өссө эбиитин рефракция уларыйыыта эбэтэр близорукость или дальнозоркость. Ону ити ыарыылар элбэхтэр биһиэхэ. Ону таһынан өссө аутоиммуннай процесстар эмиэ маннык уопсай бэйэтин ыарыһах туругуттан тутулуктаах эмиэ ыарыылар, воспалительный ыарыылар эмиэ элбэхтэр. Уопсайынан харах ыарыыта наһаа элбэх, онтукаҥ Тугунан даҕаны бэриллэр эмиэ баар, удьуорунан бэриллэр диэн эмиэ баар. Холобура, кыра оҕо төрөппүт төрүөҕүттэн эмиэ оннук ыарыылар эмиэ баар буолуохтарын сөп. Онон киһи хараҕар бастатан туран оҕотун төрүөҕүттэн сразу көрдөрүөн наада. Онтон эмиэ киһи улаатан истэҕин аайы оскуолаҕа киирэригэр эмиэ ити оҕолорбут наһаа элбэхтик үөрэнэллэр, ааҕаллар, компьютерга олороллор, иһин олор эмиэ хараҕа эмиэ мөлтүөн сөп. Онон эмиэ сыл аайы төрөппүттэр оҕолорун харахтарын эмиэ көрдөрүөхтэрин наада. Онтон киһи улаатан сааһыран истэҕин аайы аны сааһырыы билиитинэн эмиэ ыарыылар элбээн иһэллэр. Ол иһин эмиэ киһи бэйэтин бэйэтин доруобуйатыгар уопсай бэйэтэ хараҕар эрэ буолбакка уопсайынан бэйэтин доруобуйатыгар болҕомто ууруохтаах. Ону таһынан эмиэ ол хараҕын эмиэ көрдөрүөхтээх. Если эһиги бэйэҕит төрөппүттэргитигэр эмиэ харах ыарыыта баар эбит буоллаҕына, оннук дьоннор өссө более внимательно бэйэлэрин доруобуйаларыгар сыһыаннаһыахтаахтар. Отох бар ити ийэ хараҕа мөлтөх буоллаҕына оҕотун хараҕа мөлтөх буолар иһин диэн ити эмиэ баар дии. Ити төһө оруннааҕый? Обязательный буолбатах, бэриллиэн сөп диэн, холобура да возможно диэн сөп. Онон буолан олох 100% бу ийэтэ куһаҕан харахтаах буоллаҕына, оҕо куһаҕан харахтаах буолар диэн буолбат. Уонна дьоннук дьонаан пород холобура үчүгэй харахтаах төрөппүт оҕото эмиэ мөлтөх харахтаах эмиэ төлүөн сөп. Ону барыта индивидуально. От ити кэлиҥҥи кэмҥэ оҕолор харахтара үрдээҕин мөлтөөтө дииллэр дии. Олус уустук диагностарыйаны туруорар буолбуттар. Ол туһунан холобура төрөппүттэргэ ханнык уопсай сүрүн сүбэлэри биэриэххит этэй? Оҕолор харахтара бэлиэтии көрөбүт, тоҕо уже төрүөҕүттэн араас ыарыылаах буолуохтарын сөп. Билигин врожденный катаракта курдук элбэхтик тарҕанна диэххэ сөп. Ол тутулуга эмиэ төрөппүт доруобуйатыттан саҕаланар. Ол иһин бастатан туран хас биирдии киһи бэйэтин доруобуйатыгар эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһан аһын-үөлүн көрүнэн аһыахтаах. Оччоҕуна доруобай чөл буолар буолар булахпыт дии. Уонна билиҥҥи бириэмэҕэ оҕолорго бу информационная система эдэрби сайынна. Ол иһин кинилэр информацияны ылаллара элбэх буолан именно гаджет, телевидение, ааҕыы өттүттэн буолан кинилэр харахтарын эмэ мөлтөтөллөрө элбээтэ. Онтон ити үлэһиттэр да ордук били киэһэ өттүгэр харахпыт били аһыйар, хайыыр итиннэ холобура хааппыланы туттуу хайдах буолуохтааҕый уопсай бэрээдэгэ уонна мин ити харах витамин харах харахха туһалаах витаминнэр бааллар дии итини төһө оруннааҕый туһанар Киһи өр холобура компьютеры, экраны көрөн олорон олох кыратык мигайдыр, аҕыйахта мигайдыр. Ол аҕыйахта мигайдырыттан, чыпчылыйарыттан киһи хараҕын бүрүөтэ ууннан увлажняйся гыммат ол иһин хараҕын сиигинэн ол иһин итинник аһыйар куһаҕаннык көрөр иҥин буолар ол иһин буллаҕына киһи бэйэтэ режим тутуһуохтаах үлэлиириттэн холобура төрдон биир час иҥ курдук үлэлээн баран уонча мүнүүтэ иҥ кырдык сынньатан хараҕын ыраах диэки көрөн түннүгүнэн иҥ көрөн атынынан дьарыктаныахтаах кыратык оччоҕуна киһи хараҕын харыстыыр онтон конечно мээнэ ылан киһи харах хааппатын куттуохтаах Киһи эм аата эмп, онон буоллаҕына киһи бастатан туран бырааска тиийэн көрдөрөн баран, биричиинэтин булан баран, ол кэнниттэн биирдэ капля анаттаран баран уонна капля хайдах куттуллуохтааҕын барытын инструкциятын көрөн туран кутуохтаах. Ото хороҕор били үлүбээй туһан эмиэ баар курдук. Ото үлүбээй биһи быраастар буоларбыт быһыытынан үлүбээй туттары сөбүлээбэппит. Только быраас анаабытынан эрэ каплатын туттуохтаах диэн. Вот это били харах уутун курдук били составтаах хаапалалар им баалар дии итилэр эмиэ сэрэхтээхтэрэ буолуо дии. Оннук буолла ол слезозаменительный капли диэннэр кинилэр буола арааһынай буола консерваннаах буолалар консерваннаах уох буолаллар ону эмиэ быраас бэйэтэ көрөн бу киһиэхэ маннык капла барыан сөп диэн бу киһиэхэ маннык капла барыахтаах диэн аныыр буоллаҕа дии ол иһин биирдэ тутуллуохтаах дии саныыбын. Онтон сылга хаста көрдөрүнэр, ото сылга биирдэ көрдөрүнэрбит боло да, ол сөп боло дуу? Сылга эбиһээт биирдэ көрдөрүөххэ наада. В основном оҕолору, например, сыл аайы көрдөрүөххэ наада. Онтон улахан киһи төрдүн сааһыттан эбиһээт көрдөрөр. Төрдүн сааһыттан уже киһи сааһырыы быһыытынан, физиология быһыытынан уларыйыы тахсар. Ол уларыйыы тахсыарыгар элбэх ыарыылар эмиэ эбиллиэхтэрин сөп. Онно уже выявляйдахпытын сөп. Онон төһөнөн эрдэ көрдөрөн, эрдэттэн эмтэнэн, сэрэтэн эмтэннэҕинэ арый биһи ыарыыны, к сожалению, олох суох оҥорор кыахпыт суох. Но били кини промежутогын уһатан, ну, как орган сохраняем. Уонна бу операцияҕа анаммыт дьоннорго уонна маршрутизацияҕа уопсай ханнык сүбэлэри биэриэххит этэй? Операцияҕа анаммыт дьоннорго үксүн улуустан кэлэллэр уонна бу куорат иһигэр прикрепленный балыыһалаах буолаллар. Билигин былаана операцияҕа бэлэмнэнэллэригэр бастатан туран бэйэлэрин быраастарыгар тиийиэхтээхтэр олохтоох. Ол олохтоох бырааһа уже бэлэмниир, анализтыыр, хайыыр. Биһиэхэ ол онно записьтаан баран уже записьтаан операцияҕа ыытар. Онтон ити лазерная коррекция туһунан эмиэ элбэх ыйытыы баар буолааччы көрөөччүлэртэн. Итиниэхэ холобура хас сааһыгар диэри уопсай балаһыанньаны баһаалыста билиһиннэриҥ эрэ. Лазерная коррекция диэни сөпкө өйдүөххэ наада. Лазерная коррекция диэн кини олох суох оҥорон биспэт коррекциялыыр. Оҕото хас минус билигин баар, ол минуһу ылыахха сөп дуо диэн биһи көрөммүт, хас биирдии киһини көрөммүт уже быһаарабыт. Бу киһиэхэ хатанар, бу киһиэхэ хатаммат буолуон эмиэ сөп, индивидуально диэххэ сөп. Ол иһин коррекция оҥоруохха сөп, билигин аппаратура үчүгдүк хайдан турар. И ону диагностикалыырбытыгар даҕаны эмиэ элбэх аппаратынан көрөбүт. Ол аппараттарбыт биһиэхэ бу киһиэхэ төһө безопасный буолуон сөбүй диэн быһааран бараммыт дьэ оҥоруохха сөп. Көрөөччүлэрбит ыйытыыларыгар тохтоон аһыаххайын. Биир көрөөччүбүт ыйыттар, дорооболоруҥ, чугаһы көрөрүм мөлтөөтө, ол эмтэнэр дуо, мин ачыкы кэтиэхпин баҕарбаппын дии диэбит. Чугаһы көрөргө оттон сааһырыы быһыытынан киһи барыта кэтэр. Үксэ кэтэр, ол иһин буоллаҕына туох операция оҥорбокко даҕаны ачык иһин бир кэтиэххэ наада буоллааччы. Чугаскын көрөргөр иһин бир коррекция наада. Төрдөн хаастарыттан хаҕалаан, төрдөн биэстэриттэн хаастарыттан хаҕалаан чугаска ти көрөөһүн туох ачыкы кэтиллэр. Манна ачыкы ыранар. Манник коррекциянан игин хатаан кинини суох оҥорор кыахпыт суох, ол иһин только очки диибит. Үтүө күнүнэн мин 10 аҕыстаах кыһым хараҕа -2 ханнык балыыһаҕа лазерынан эмтэниэхпитин сөбүй диэн ыйытар көрөөччүбүт. 18 саастаах оҕолорго 18 саас диэн һэн бир улаатар саас оҕо буолар. Тоҕо диэтэр ол иһин уонна кинилэр билигин студент саастара буолан информацияны ылар зрительная нагрузката элбэх буолар. Ол иһин биһиги, например, ити сааска олох показания ыксааман диэххэ сөп. Тойхана ити сааска улаатан ари хараҕа бэйэтин тугун минуһун буллаҕына хүрбэ саас диэки уже оҥотторуохха сөп. Тойхана коррекция билигин бар минуһун ылар, но как мин близорукость эмиэ хайдан бара туруон сөп, оччоҕуна минуһа эмиэ эбиллэн иһэр. Улаата сылдьар киһиттэн кытааталига буолуо дии. Да, кытаат. Аха. Үтүө күнүнэн улуустан киирэн направлениета суох харах балыыһатыгар көрдөрүнүөхпүн сөп дуо диэн ыйытар. Улуустан киирэн оннук харах балыыһатыгар кэллибит таһарааза сатаан оннук көрөр кыахпыт суох. Ол иһин эбиһээт олорор иһириттэн направлениелаах кэлэр. Дорооболоруҥ, астигматизм диэн харах ыарыыта эмтэнэр дуо? Мин сиэммэр туруорбуттара, харахпыт мөлтөөн иһэр курдук. Төрдүс кылааска үөрэнэр диэбит. Кыра оҕо буоллаҕына, астигматизмнаах буоллаҕына, олох үчүгэйдик ачыкы талыахха наада. Итиннэ боростуой ачыкы буолбакка, сложный соҕус ачыкылар талыллаллар. Онон буоллаҕына, холобура, бу медцентр город туохха национальный центр медицины педиатрическое отделениеҕа даҕаны офтальмологтарга кэлиэхтэрин сөп, эбэтэр биһиэхэ медицинскэй офтальмологтар бааллар, онно эмиэ кэлиэхтэрин сөп. Оҕолору биһиги направлениета суох көрөбүт, через госуслуги записьтаахпыт, ону кэлиэхтэрин эмиэ сөп. Ээ, олус үчүгэй. Үтүө күнүнэн макулярнай дистрофия төһө кутталлааҕый, хайдах эмтэнэр, харыстана сылдьыахтаахпыный? Лазернай эмтэнии бу түгэҥҥэ буолуон сөп дуо диэн ыйытар. Макулярнай дистрофия диэн саһарыы быһыытынан буолуохтаах. Но билигин кэтээн көрөрбүтүнэн эдэр саастаах дьоҥҥо эмиэ көстөр, особенно быковик кэнниттэн диэххэ сөп, араас формата баар буолар дистрофия. Ону билиҥҥи үйэҕэ бу саҥа сайдыбыт эмп хайдыыта буолан биһиэхэ ингибитор ангиогенеза диэн эмтэрдээхпит. Ол ону туһанаммыт бу ыарыыны уһатабыт эрэ. Уһатабыт диэн оҕото кинини олох суох оҥорон эмтээн кэһэргэхпит суох, но били именно көрөр клеткаларын сохраняйдыырбытыгар ол эмтэри туһанаммыт арый киһи көрөр функциятын уһатан биэрэбит. Мин куоракка олоробун, пенсионербын, направлениета суох эһиэхэ барыахпын сөп дуо диэн ыйытар биир көрөөччү. Ото теме вопрос хатыланна дебат куоракка бэйэтэ ханнык пропискалааҕынан ол поликлиникатыгар офтальмологка барыахтаах. Бастаан онно тиийиэхтээх. Бастаан онно тиийиэхтээх. Ол офтальмолог кини бохолобура хараҕын ыарыта серьезная, пуманы операциялыахха эбэтэр высокотехнологическая туора помощь надо диэтэҕинэ направление хоруйан биһиэхэ бэйэтэ электронный записьтыр офтальмолог поликлиника киэнэ. Онно ол анаммыт бириэмэтигэр, анаммыт бырааһыгар кэлиэхтээх. Дорооболоруҥ, харахха альбуцит диэн эми хайаатар даҕаны быраас анабылын кэннэ туттуохтаахпын дуу, эбэтэр ыраастыырга диэн куттуохпун сөп дуо диэн ыйытар. Если хараҕыҥ ото улаханнык ыалдьыбат буоллаҕына, тоҕо куттуохпунуй куттубаккын. Если улаханнык ыалдьар, хайыыр буоллаҕына, ити дезинфицирующий капля холобур харахпыт ириҥэрэр сыыс буор киирдэҕинэ эҥин диэн. Ону ити быраас көрөн баран аныахтаах. Онтон биир көрөөччүбүт ыйытар, оҕоҕо хас сааһыттан линза кэтэрдиэххэ сөбүй, кэтэрдиэххэ сөп дуо диэн ыйытар. Оҕо линза кэтэрдиэххэ сөп, но оҕо гигиена ношения линзы диэн баар сөп. Ону тутуһар кыахтаах иһин өйдөммүт оҕоҕо кэтэрдиллэр. Ол обычно подросток саастарыгар уже аҕалыллар. Оны билиҥҥи бириэмэсэ линзы, лечебные линзы диэн баар буолаллар. Ол ортокератологические диэн. Ону төрөппүт бэйэтэ оҕо кыра эрдэҕиттэн кэтэрдэр, ол түүн утуйарын саҕана кэтиллэр линза буолар. Сөп, күндү бырастарбыт бүгүн бу күргүөмнээх үлэҕититтэн быыс булан биһиэхэ сүбэлээбиккитэр малаабыккытыгар махтанабыт. Үлэҕитигэр ситиһиилэри уонна да кэлэр бириилэргэ эмиэ көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Хас бэнидиэнньик аайы эйгэ биэриигэ суут-сокуон, үп-харчы туһунан үгүс туһалааҕы билиэххит. Быраапкын бил, тутус, туһан уонна харчыгын халыҥатарга, үпкүн үксэтэргэ үгүс туһалаах сүбэлэри иһит. Күндү көрөөччүлэрбит, хас вторник ахсын үөрэххэ билиигэ угуйар, үлэҕэ идэҕэ сирдиир эйгэ биэриини көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Онтон эйгэ биэрии сэрэдэ күннээҕи таһаарытыгар доруобуйаҕын көрүн, эккин-хааҥҥын эрчий, бөҕө туруктаах буол. Чэппиэр күн эйгэҕэ Дьиэ кэргэн күнэ. Олоххо ураты көрүүлээх, интэриэстээх. Сылаас, истиҥ сыһыаннаах ыал туһунан кэпсиэхпит, көрдөрүөхпүт. Биһигинниин бииргэ олуҥ. Долгуйа күүтэбит доҕоттор. Күндү көрөөччүлэрбит хас бээтинсэ ахсын кэрэ аҥаар кэрэ эйгэтин туһунан таһаарыыны көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Биэрибит салҕанар. Сыллата дьэ алтынньы 14 күнүгэр бу тыҥа доруобуйатын күнэ бэлиэтэнэр. Тыыныы тэтимэ төһө бытаанын түргэнин билэрбит эмиэ олус улахан суолталаах эбит. Бүгүн биһиги бу туһунан кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ ыалдьыттыыр Анастасия Васильевна Фадеева, пульмонолог быраас. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Анастасия Васильевна, дьэ бу тыҥа үлэтэ сөбүн, ханнык быраас, ханнык чинчийии биһиэхэ диэн сөбүй? Бу туһунан баһаалыста кэпсээн саҕалаа Тыҥа ыарыыларын, тыҥа туох проблемалаах буоллаҕына, узкой специальность диэн училытахына да бу пульмонологтар биһи көрөбүт. Ону тэҥинэн терапевт быраас, терапевт быраас буоллаҕына кини бile опсай улахан маасса норуоттан ту көрөр буоллаҕа дии, ол иһин буоллаҕына терапевтар, пульмонологтар тэҥҥэ көрөбүт сөп. Онтон чинчийиитинэн буоллаҕына быраастар үлэ арааһынай бу научнай үлэлэри ыытан профессордарбыт, доктордарбыт кинилэр үөрэтэллэр, чинчийэллэр уонна дьэ бу ыарыыларбытын хаҥа эмтэрбитинэн хаҥа бу классификациябыт иһин тохпут уларыйыгар ыгайын барытыгар оруоллар кинилэр кинилэргэ сытар. Тоҕо эрэ биһиги теманан кэбиһэрэппит кырдьык. Уонна спирометрия диэн чинчийии күнэ бэлиэтэнэр дии бу күҥҥэ. Хайдах быһаарарый бу чинчийии уонна ханнык түгэҥҥэ эбэһээт маны ааһар нааданый? Спирометрияны. Спирометрия диэн былаана тыҥа функциятын бэрэбиэркэлиир ньыма буолар. Киниэни буллаҕына быраасаныыр. Ол булаана холобура киһи бу пациент буллаана туха салгына тиийбэт да холобура аҕылыыр, бөһүтэн биэрбэт хөтөл игин беспокойы гынар буоллаҕына сөп. Холобура функциятын билээрибит спирометрия оҥоробут. Спирометрияны буллаҕына тыынан хайыбыт, бэрэбиэккэлиибит, ону тыынарбытыгар буллаҕына объем легких. Тыҥабыт төһө функцията төһө үчүгэйдик үлэлиирин билэбит. Хэп төһө объем бу ханнык хайдах төһө үчүгэйдик үлэлиирин, төһө скороһынан күүскэ тыынарбытын игин билэбит. Онтукайбыт былаана хайыр спробай диэн эмиэ бар. Спробай, беспробай диэн. Проба диэн буллаҕына биһиги бронхаларбытын кэҥэтэр эмтэри ыстарынаммыт тохтуу түһэн баран иккистээн билэ тыыннарабыт пациеннары һэ оччоҕуна буллаҕына ол онно өскөтүн Показателлэрбит улаатар буоллахтарына 12 бырыһыантан үрдүк да холобура ол аата биһиги бронхаларбыт эппиэттииллэр эбит лечениеҕа холобура бу туохха хэп ол иһин булаана оннук булаана это положительная проба дэнэр ол иһин булаана ол ол эмиэ суолталаах проба без пробы диэн сөп ол пробабыт положительный булаана ол аата астма буолуон сөп ол аата булааны временный кэлэр туох. Дьэ, ханнык ыарыылары бу чинчийии сэрэтиэн сөбүн туһунан биһиги кылгас тохтобул кэнниттэн билиэхпит. Биһигинниин бииргэ ол. Эйгэ доруобуйаҕын аллах таһарыта салҕанар. Биһиэхэ бүгүн пульмонолог быраас тыҥа үлэтин күүһүн быһаарар уонна бу тыҥа уустук диагнозтарыттан сэрэтэр туһунан кэпсии олорор. Анастасия Васильевна, дьэ бу ханнык ыарыылары сэрэтиэн сөбүй? Маннык чинчийии уонна ханнык диагнозтар кэнниттэн бу хайаатар даҕаны спирометрия оҥотторорбут нааданый? Основной биһиги туттар ыарыыларбыт да бу спирометрияны биһи эбиһэтинэ анныыбыт бронхиальнай астмалаах дьоҥҥо бастатан туран иккиһинэн буоллаҕына хроническая обструктивная болезнь легких диэн да ол аата обструкция били туох бронха кыарыыр иин ыарыылара хэп боростой диэтэхэ курильщик туохтара бронхита эгин буолар ону таһынан буоллаҕына после тяжелой пневмонии, холобура пневмония, воспаление легких, он такой ыараханнык аһардыбыт буолахына, билин как раз булааны туох ковид кэнниттэн дии тяжел наһаа күүскэ ыалдьыбыт деген ыарахаттар кэнниттэн эмиэ туох тыынар туох функциялара кыччыыр, хайыыр онно эмиэ аныыбыт, онно көрөбүт функция хайдаҕын, динамики холобура хаста даҕаны оҥоруохпутун сөп, тоҕо диэтэргин бириэмэнэн аастаҕын аайы эмтээбиппитин аайы маннык төһө үчүгэй буолан иһэрин көрөбүт. Аха, короче, бит ыйытыларга киириэхпит. Мин кэргэним табаҕын быраҕан баран астма буолан хаалла. Ону төттөрү төттөрү табахтыан сөп дуо диэн ыйыппыт биир кэрээччибит. Инньэ эн сүбэлэргин туга диэҥ этэй? Атын табах табах былаана куһаҕан булаа дии. Табах былаана кини билигин өссө тардан бардаҕына бу табахсыт бронхита буолуон сөп һэп. Ол өссө астматтан өссө куһаҕан ыарыы диэххэ сөп һэп. Онтон ыла астма даҕаны буллаана киһи астмалаах киһи сыт сытка гин наһаа чувствительнай буолар. Ол иһин онтон киһи тыына хаайтарыан сөп, хайыан сөп. Ол иһин иччэ быраҕан баран лучше табахтаабата ордук. Үтүө күнүнэн астма диагнозтаах киһи ковид уонна грипп прививкатын ылыан сөп дуо диэн ыйытар. Астма диагнозтаах. диагнозтаах. Дьэ, хаамай ылыахтаахтар. Хэп, тыҥа ыарыһахтар, хроническай ыарыылаах дьоннор хайаан даҕаны от гриппа, от ковида уонна от пневмококковой инфекции диэн вакцина бар. То есть плана тыҥа воспалениетын билэһэр этэр профилактическай үлэ тугунан хаамый наадалаахтар, хаамый хайаан да ылыахтаах категория пациентов буолаллар. Те астмалаахтар, хроническай тыҥа ыарыылаах дьоннор уопсайынан барыларыгар биһи хайыыбыт. Если буллаҕына аллергия, эгин улахан туохтаҕына оннук хайыыр противопоказание тоһох буллаҕына. Онтон маннык уопсай ити харыстаныы ньымаларыгар тыҥаҕа ордук ханнык продукталар ордуктарый? Тыҥаҕа отон туох овощи тэһин биир былааны тик оҕуруот аһын, эт ас игин хэп. Основной былаана үчүгэй рацион били здоровое питание диэн буолар буоллаҕа дии. Оннук улахан бу тыҥаҕа бу 100% көмөлөһөр диэн игин туох суох. Өйдөбүл суох. Өйдөбүл суох. Сөп. Анастасия Васильевна бүгүн кэлэн дьэбиһиэххэ сөбүлээбиккэр, малаабыккар махтанабыт. Көрөөччүлэрбит бэйэлэригэр тугара туһалааҕы ылыммыттара буолуо диэн эрэнэбит. Салгыы барабыт. Республикабыт Ил Дарханын дьаһалынан былырыын уйулҕа доруобуйатыгар сыһыаннаах анал улахан бырагыраама ылыллан, Саха сирин үрдүнэн психологтар көмөлөрө бары улуустарга түргэн уонна тиийимтиэ буоларын гына онлайн-сервис оҥоһулла сылдьар. Маныаха доруобуйа уонна демография национальнай бырайыактар төһүү буолуохтара. Хас биирдии Саха сирин олохтооҕо ыраахтан олорон психологтар көмөлөрүн, сүбэлэрин ылар кыаҕа улаатта. Күн бүгүн итэҕэл телефона түүн күнүс сахалыы нууччалыы эппиэттиир мобильнай кризиснай сулууспа эмиэ бу уустук балаһыанньаҕа түбэспит дьоҥҥо көмөлөһөр. Психологтар интервьюларын көрөн аһарыаҕыҥ. Военнай службаҕа барбыт кыттыылаахтар. чугас дьоннорун кытта үлэни ыыта сылдьабыт. Улус аайы выездной үлэлэр буола тураллар. Онно төрөппүттэри кытта, ийэлэри, аҕаларын кытта, кэргэттэрин кытта эмиэ индивидуальнай уонна групповой эмиэ үлэлэр бара тураллар. Төннүбүт биһи демобилизованнай байыаннайдары кытта эмиэ үлэни ыыта сылдьабыт. Консультационный диэн. Тоҕо диэтэргэ нууччалыы эттэххинэ туох диэн посттравматический синдром диэн бар. Бэйэтэ бэйэтин ырытан өйдөөн хайдах мин чугас дьоммор дьайыахтаахпыный диэн бу, бу, бу ситуацияҕа уонна бэйэтэ бэйэтин поддержкалаан оннук туруктан таххыахтаах диэн үлэн, үлэни ыытабыт. Биһи билигин Курашова 36 диэн адреска көһөн кэллибит. Былырыын центр компетенции буолбуппут. Ол иһин ведомстволар психологтарын кытары билиэн үлэлии сылдьабыт. Ол аата биһи кинилэри үөрэтэбит, хайдах ыарахан дьаллыкка түбэспит дьоннору кытары маннык экстренное кризисное консультирование диэн бар. Оннук онно хайдах гынан дьону кытары үлэлиэххэ сөбүй диэн кэпсиибит. Индивидуальный консультация ыытабыт. Биир-бииргэ кэпсэтэн, туох дааны сурук эҥин хоруйбаппыт, отчуот учуот суох, ол иһин барыта анонимно, конфиденциально. Биһи 122 номер нүөмэринэн горячая линияҕанан үлэлиибит. Ол горячая линияҕа кинилэр дьоннор эрийэллэр мобилизация эҥин туһунан. Уонна психологическай служба номерын эҥин биэрэллэр онно. Уонна манна кэлэн телефон довериеннаан эбэтэр биир-бииргэ кэпсэтиигэ кэлиэхтэрин син. Биһи билигин түргэн баҕайытык сыалларбытын, хоруктарбытын уларытаммыт. Ити биһиги бииргэ үлэлэһэ сылдьар тэрилтэлэрбитин, ведомстволарбытын түмэммит. Бастатан туран семинар ыыттыбыт. Психолог хайдах быһыылаахтык кризисное состояниелаах сылдьар киһиэхэ хайдах көмө оҥорорун тула кэпсэппиппит, ырыппыппыт. Уонна оттон ити элбэх билигин элбэх баҕайы недостоверная фейковая информация тахха турарын иһибээстээн эмиэ ити тула кэпсэппиппит сөп. СВО-ттан да кэлбит дьоннорго көмө, ону кытта кинилэр дьиэ кэргэттэригэр көмө оҥорорго туох кыһалҕалар баалларын игин быһаарсарга ити тула форум ыытыахтаахпыт. Республика үрдүнэн үс служба бар хап, телефон доверия, биржа номер, ол гынан баран ол биир линияттан занятый булдаҕына атын номердарга арахсаллар. Ол гынан баран круглосуточный диэн холобура биһиэрэ центрбытыгар бар. Атын линиялар холобура киэһэлик үлэлээбэттэр. Ол иһин, если эрийдэхтэринэ занятай буоллаҕына долгуйуман, иһин биир телефон үлэлиир, просто пока что кэпсэтэ сылдьаллар диэн буолар. Услуга босхо, аҕыс-аҕыс сүүстэн хаҕаланар линиялар биһиэхэ босхолор, дьоннор босхо кэпсэтэллэр. Анонимно, холобура биһи кинилэри билбэппит, кинилэр биһи психологтарбытын билбэттэр. Онтон сылтаан дьоннор быдан чэпчэкитик арыллаллар. Киһи ыарахан ситуацияҕа бэйэтин курдук буотах, баҕар атыннык туттуон сөп Любая реакция на неадекватную ситуацию, она все равно нормальная диэн сөп. Ол гынан баран оннук реакциян уһаары гыннаана холобура үс ыйтан тахха хылаҥаарыйын буоллаҕына аһаа кырдьык специалистка барыаххынаана диэн буолар. Ити этапы принятие диye. Отрицание, торг, депрессия, холобура онно принятие кэлэригэр ити сыл курдук аһар. Холобура улахан хүтүү буоллаҕына аха. Онтон тухара сонуну ылар буоллаххына, холобура билигин амбыстан бу мобилизация хаҕаламмытар наһаа элбэх киһи тревогаҕа этилэрэ. Онтон билигин биһи көрдөхпүтүнэ иһин дьоннор ылымык курдуктар. Кыайан ускайбатах дьоннор биһиэхэ эрийэллэр, эбэтэр очнай консультация кэлэллэр, ону биһи барытын быһааран биэрэбит. Эһинник билигин эһиэхэ маннык буола турар, дальше реакцияҕыт маннык буолуон сөп диэн холобура элбэх информацияны биэрдэххинэ дьоннор ылыналлар. Биһи специалистарбыт бары опыттаахтар. Телефон доверия кризисный баайы запростар элбэхтэр. Ол иһин ник опыттаах консультациялары элбэхтэ ыыппыт, элбэх ыарахан дьыаланы төлөөбүт диэн дьоннор ылыбыт биһи. Дьэ, хайа да кэмнэргэ бэйэ иэйиилэртэн кыбыстыбакка бу субу кэмҥэ олоруу, сыаллары-соруктары олоххо киллэрэри уйулҕаны үөрэтээччилэр сүбэлииллэр. Онуоха бииртэн санаарҕааһын, долгуйуу эмиэ холбоһуон сөп. Балартан хайдах тахсыахха сөбүй? Сүргэни көтөҕөр ханнык ньымалар баалларый? Уонна бу бэйэ иэйиилэртэн кыбыстыбакка субу кэмҥэ олоруу диэн тугуй? Биһиэхэ бүгүн сүбэлии кэллилэр Нария Владимировна Татаринова уонна Анатолий Васильевич Кузьмин. Психолог бол, психологтар буолаллар бу республикатааҕы дьиэ кэргэн ыччат өйөбүлүн психологическай өйөбүлүн киинин психологтара. Дьэ, баһаалыста биһиэхэ Нария Владимировна субу кэмҥэ олоруу диэн хайдаҕай, баһаалыста биһиэхэ баһаар уонна ханнык ньымалар баалларый? Субу кэмҥэ олоруу диэн Биһи өйдөбүлбүтүгэр буоллаҕына туох диэн буолар. Нуччалыы эттэххэ синдром отложенной жизни диэн бар хэп. Холобура мин харсын ону гыным или эһиил оннук гыныахпыт. Холобура хас биирдии былааммытын биһи ханнык эрэ кэмҥэ көһөрдөр көһөрөн иһэбит. Оннук же олохпут ааһан хаалыан сөп. Онно өссө бигээн эттэххинэ туох диэн бар күннэтэ биһи хас биирдии киһи былааннаан бараммыт ол дьыалабытын ситиһиэхтээхпит диэн этэбин. Хас биирдии киһи били бу бүгүн мин тугу гынабын, бу бүгүҥҥү күҥҥэ мин туохха аныахпын сөбүй, мин ис туругум хайдаҕый, холобура оннук толкуйдаан араҥалаан көрөн сөп. Арааһынай техникалар бааллар. Түргэнник дьайыы техниката баар уонна краткосрочный уонна долгосрочный техника ньымалар бааллар. Онтон биирдэстэрэ дыхательнай буолар. Сөпкө тыыныы ньымата. Уонна туох өссө туох диэн этиэххэ Тыыныы ньыматын оттон киһи баҕалаах киһи бэйэтэ үөрэнэн туһаныан сөп буоллаа дии. Билиҥҥи кэмҥэ хас биирдии телефоҥҥа приложение баар холобура сөпкө тыыныы ньымалара. Уонна өссө туох эт-хаан өттүнэн техникалар эмиэ элбэхтэр. Нуччалыы эттэххэ техники заземления эмиэ бааллар. Уонна биһи айылҕаҕа чугас дьоннор быһыытынан айылҕаны кытары алтыһыы ньымалара эмиэ элбэхтэр. Анатолий Васильевич, онтон ити эр киһиэхэ уонна дьахтарга били санаарҕааһын уратылардаах дуу, эбэтэр хайдах буоларый? Онтон биһиэхэ умсунан дьахтар киһи хайдаҕый? Дьахтар киһи аһыныгас. Киһи аһынан кини гиперопекалыан эр киһини, например. Эбэтэр же ханнык эрэ ситуациягар ханна эрэ көрүстэҕинэ оҕо иитиитигэр даҕаны оҕо оннугар эбэтэр ол кэргэнин оннугар быһаарыыны ылыныан сөп, эбэтэр кини ыарахан туохтар бэйэтэ же оҥоруон сөп. Оннукка, конечно, эр киһи ымнаан, хайаан оҕо оҕо буоллаҕына наоборот оннукка үөрэнэн хаалан. Онтон эр киһи оннукка наоборот хайыыр, утары барар. Этэргэ ылыттан эр киһи оҕону иитиитигэр даҕаны бу уолбун, кыыспын мин бэйэтин бэлэмниир. Ол бэлэм психологически бэлэмниир, маннык ситуацияны түбэһиэн сөп диэн толкуйдаан кини буоллаҕына ол калка тиийэн оһох уот тоторго үөрэтэр этэргэ дылы. Оннуттан бокска биэрэр, маннык игнора ситуация буолуон сөп диэн футболга биэрэллэр, оннун активно оҥостуохтар биэрэллэр. Оннуттан эр киһи, эр киһи буоллаҕына психологически эмиэ биһиэхэ элбэх эмиэ эр киһи сылдьар. В основном ити семейный өттүгэр. Эдэргэ дылы эр киһи биһиэхэ кэлэрэ элбээтэ. Ити биһиэхэ үчүгэй көрдөрүү буолар. Оттон кылгастык эттэххэ оннук. Онто холоро санаа туйуллуут ити санаарҕаһын бар буоллаҕына, ханнык бу күннээҕи олохпутугар ханнык ньымалары туһаныахпытын сөбүй? Уопсайынан киһи сайдарын туһугар үлэлиэхтээх. Сайдыыта ыарахана суох табыллыбат. Этэргэ ыарахан көрсүбэтэххинэ хайдахтаан иһэн үөрэмэккин, бэлэм буолбаккын. Ол иһин иннэ киһи бэлэм буолуохтаах, ол иһин киһи өйүн-санаатын хайыннарыахтаах. Оннук үйэ буолла. Тоҕо диэтэргэ киһи хайдыахтаах, бэйэтин кытта элбэхтик кэпсэтиэхтээх, этэргэ дьону кытта алтыһа үөрэниэхтээх. Уонна санаатын кытта этэр диибин коллегам. Эт-хаан уонна ис санаабыт олох ыгалы ситимнээхтэр. Ол иһин ити киһи хайда төбөтүгэр уурдаҕына киһи этигэр-хааныгар тыынарыгар даҕаны чэпчээн. Ото биһиги үксүн ити иэйилэрбититтэн кыбыстабыт дии холобура дии кистиибит холобура хомойбут буолбутна хомойбуппутун бэйэбитигэр билиммэппит итиннэ холобура хайдах бэйэни бэйэҕэ көмөлөһөр нааданый? Иннэ киһи вопрос туруоруохтаах бэйэтигэр. Мин бу тугу чувствуйдуубун диэн. Кини киһи ыарахатар буоллаҕына, кимҥэ эрэ кэпсиэҕин, основном биһиэхэ эр дьоннор бэйэлэри тутан бара сылдьаллар, кинилэр кимҥэ да кэпсээбэттэр. Оннук буоллаҕына киһи тугу чувствуйдуурун, ханнык эрэ ситуацияҕа да буоллар да, сурукка хоруйуон сөп, например. Хоругунан. Бу кэмҥэ мин тугу чувствуйдуубунуй, оттон хоруйбатаргын даҕаны төбөҕөр ону толкуйдаан, хайаан үчүгэй баадык вопрос туруоруохтааххын. Бу кэмҥэ бу миигин кырдьык долгутар дуо? Бу ситуация, бу чувствоны чувствуйдугун, тоҕо оннугуй диэн бэйэтиттэн ыйытыахтаах. Киһи этэргэ дылы оннук мотивация мээнэ кэлбэт хас биирдии киһиэхэ. Киһи син биир иннэ аргыйа тиийэр. Сразу баар буолбат, ол иһин бэйэни кытта үлэттэн аҕалыахха наада. Хас биирдии киһи. Онтон ити тыыныы ньымата диэтиҥ дии. Инньэ ханнык туохтары сүбэлиэҥ этэй холобура долгуйбут киһиэхэ? Ханнык тыыныы техниката көмөлөһөрүй? Холобура, тыыныы техникатыгар биһи бэйэбитин расслабить гына үөрэниэхтээхпит да биһи эппитин хааммытын чувствуйда бу момеҥҥа мин хайдахпыный диэн холобура үчүгэйдик бу атахпытын ууран тирэнэн тураммыт биһи илиибитин босхо ыытан бараммыт долгуйбут киһи санаата тууйуллан бигээн баран сылдьар кэмигэр түргэнник тыынан түргэнник халгын ылан биитэр паузалары тутан хайыан сөп глубокие вдохи выдохи диэн этиэм этэ уонна туох хайдах диэн этиэхпин сөбүй хас биирдии киһиэхэ арааһынай буолар биир киһи киһи барыта тус-туспа уратылаах нервнэй системаларбыт эмиэ бары быт киэнэ атын-атын ол иһин бэҕэр бастары булуоххун наада именно бу техника олус үчүгэй или бу миэхэ бассар диэн санаабакка эрэ барытын бэрэбиэркэлээн көрөн бу миэхэ мин организммар бэйэбэр бассары буларым ордук диэн сыл сорук оннук буолар. Сөп, уонна то киин үлэтин туһунан биһиэхэ бу көрөөччүлэрбит ханнык туох сүбэни аманалыахтарын сөбүн туһунан биһиэхэ миэһитиннэрииҥ ороргуп буоллар. Это бу билиҥҥи буола турар ситуация бар дии. Ол ситуацияны ылан көрдөххүнэ, например, хас биирдии киһини түгэҥҥэ бэйэтэ оҕото хаалан хаалан Ону түгэҥҥэ биһи, например, групповой көмө оҥоробут, именно группа поддержки. Онон биһи бу ыйга биһи Чурапчыга тахха сылдьыбыт. Чурапчы улууһугар. Онно биһи именно ол мобилизация түбэспит уолаттар төрөппүттэрин, чугас дьонун кытта көрсүбүппүт. Онно көрсүммүт биһи сылбыт турукпут диэн оттон дьону толкуйдатарга билигин туох буола турарын, маннык ситуацияҕа киһи тугу толкуйдууруй, онно уопсайынан хайдах ини именно биһикинэргэ өй-санаа ууран биэрдибит. Хас биирдии киһи билигин толкуйдуохтаах, именно билигин мин тугу чувствуйдуунуй, бу чувствуйдаатахпына мин уопсайынан хайдабын дуу, хайдыбаппын дуу, мин тугу эрэ уларытар кыахтаахпын дуу, суох дуу диэн бэйэтигэр эмиэ вопрос туруорунахта. Инник гынаммыт биһи чуроччу булугар тиийэммит үчүгэй баатык үлэлэстибит. Аһаҕастык кэпсэтии. Туох да ол официальный им бута, просто көннөрү. Үчүгэй баатык төрөппүттэр, ол чугас дьоно үчүгэй баатык. Этэргэ хиридери кытары уларыы бар. Дьон уоскуйар. Ол иһин билигин элбэх инник үлэ барыан наада. Ол өттүгэр биһи үлэлэһэ хамнаһа дьон. Сөп, олус үчүгэй махтанабыт. Студиям күтүлээх ыалдьытын билиһиннэрэбин. Николай Николаевич Сафронеев биһиэхэ ыалдьыттыылларар. Саха маржи бу Саха Республикатыгар кыһыҥҥы харбааһын Федерациятын бэрэссэдээтэлэ буолар, тыыныы ньымаларын үөрэтээччи. Николай Николаевич үтүөкүннэн дьэсэ төгүл. Биһиэхэ дьэ баһаалыста бу сөпкө тыыныы диэн өйдөбүл баар дуо? Уонна бу үксүн биһиги хайдах тыынабытый, сыыһа тыынабыт дуо диэн ыйытыахпын баарым. Итиннэ туохтан аҕалыахха сөп. Холобура мин Эдэр дьоммун ангинанан ыдьыратым ити бу иннигэр биһиэхэ ити туох быраас эппитэ выступайдаабыта тыҥа туһунан кэпсээбитэ. Ити эмиэ ыарыыларын бронхит, пневмония бөҕө эмиэ ыаддьаан ити ахсыс кылааска ылын наһаа ыадьар этим. Онтон ахсыс кылаастан хаҕалаан ити закаливание туһунан истэн бараммын дьэ хаарына оһоттон киирэн барбытым бу ахсыс кылаас оҕото. Ону истэн баран дьэ ол дьарыктанан киирэн баран дьэ онтон ылата ангина даҕаны, пневмония даҕаны, бронха даҕаны ыарыыта уже суох буолбуттара. Ити тыыныы уонна бу здоровье тыына булана бары маны тэҥҥэ баран иһэллэр бу. Тоҕо булана эмир аһылыга суох киһи хин өр сылдьыахха сөп, тулуһуохха сөп. Уута суох эмиэ хин өр сылдьыахха сөп. Тыыммакка эрэ киһи уһаабаппа. Ол булана Бу тыыныыга хайдах эрэ бу эдэр ыччаттар билигин статистика этэринэн ити биир биир туохха аахпытым. Онно булаана статистика этэринэн булаана дара мөлтөх оҕус мышцалара бу тыҥа тыынар мышцалара мөлтөх оҕус оҕолор билин наһаа элбэх төлөөн эрэллэр диэн. Ити улаана бастакыттан улаана сыыһа тыыналлар диэн. Сыыһа тыыныы наһаа элбэх. Ол иһин бу спордунан дьарыктанар киһи тыыныыта сөптөөх оҕус буолар. Бэйэтэ. Тоһуйдахан булана эти тыыныы булана кимнээх профессор Бутейко диэн баар этэ. Ол кинилэр булана дириҥ чинчийии оҥороннор бу хайдах тыыныы өп түбэһэри биһиэхэ доруобуйабытыгар үчүгэй туһалаах буолар диэн итини дириҥник үөрэппиттэрэ. Уонна итиннэ биир маннык соотношение диэн таһаарбыттара биир үскэ диэн. То есть кислород биир буолуохтаах, углекислый газ үс. Ол аата мин тыынарбар вдох халгыналарым кылгас, таһаарыыта уһун буолуохтаах. Эти тыыныыта халгыналааһына уһун буоллаҕына, халгын таххарынааҕар ол кэҥ ыарыыга аҕалар. Ыарыы элбэх итиннэ тоҕо буоларый диэтэххэ буоллаҕына, бу биһи тыыннахпытына туох буоларый диэ кислород гемоглобиҥҥа сыстар буолла химический процесс була барыта. Киһи бэйэтэ химический, биологический процесс бөҕө барар буолла. Ол ол быһыытынан булана химический элемент быһыытынан кислород бу кровяной тельца диэн ааттыыбыт, ону гемоглобиҥҥа сыстар. Ол сыстан баран дьэ бу хаанынан барар бу. Хаан устун. Биһи сыыһа тыынар буоллахпытына бу кислород кыайан таххыбат эбит. Арахсыбат гемоглобинтан. Бу гемоглобинтан кислород араҕастаҕына биирдэ эрэ клетка ылар. Клетка кислороду ыллаҕына биирдэ эрэ метаболизм диэн ааттыыбыт туох ити питаниетын бу биһи аһыыбыт буолаа дии аһаатахпытына ол барыта куртахпытынан киирэн буһан итэн ити суона очоҕоспутугар киирэн онтон дьэ хааммытыгар киирэр ити барыта жиры белки диирбит араас маны элеменнэр туохтар барыта наадалаах организмҥа наадалаах элеменнэр бары онно киирэллэр. Ол киирбиттэр буоллаҕына кислород клетка кыайан ылбатаҕына бу клетка кыайан ылбат эбит. Аһаабат хитэри. Инньэ гынан ыалдьан киирэн барар. Үксэ ыарыы проблемата итиннэ сытар. Оннук эбитти. Ол иһин булаана бу ити бутикалаах ити таһаарбыт туохтарын булаана ньымаларын өйдөөн ырытан бу Юрий Вилнас диэн киһи 1978 сыллаахха «Рыдающее дыхание» диэни арыйбыта. «Рыдающее дыхание» диэн холоро уже айылҕа биэхэ биэрбит. Киһи ытаатаҕына хайдах тыынарый? Вдох кылгас буолар, уонна диэн манна таһаарар. Таһаарар өр буолар. Ытыылларыгар, вот выдох уһун. Оны итинэ ити итиннэ бэйэтэ утуо сылдьар эбит. Кистэлэҥ. Кистэлэҥэ. Итиннэ сылдьар эбит. Ол ону ырытан, өйдөөн бу киһи буоллаҕына Юрий Вилнас диэн түөрдэн сааһыгар буоллаҕына диабет, сахарный диабет, ишемическая болезнь сердца, атеросклероза сосудов, элбэх маннык гипертония, наһаа ыарынан ыалдьан баттаҕа маккайан хайаан оннук олорбут киһи бу маны үөрэтэн оннук тыынан бэйэтин үтүөрдүк киһи. Ити ыарыытыттан барытыттан үтүөрбүт киһи. Ити эппит ыарыылартан. Интириэһинэй. Ону улана ити интернетке химер ити киһини булан ылан көрүөххүтүн сөп. Дьонну ким интириэһиргээбит. Ити тыыныы буоллаҕына спордунан дьарыктанар киһиэхэ эмиэ оннук буолар эбит. Биһи олан эти тымныы харбыыбыт, төһөтүүлүүбүт, харбыыбыт. Итиннэ эмиэ харбыыһырыттахына эмиэ тыыныҥ оннук вдох кылгас буолар, уонна выдох уһун буолар. Харбаан истэххэ эмиэ оннук буолар. Дьэ харбаан иһэҥҥин халгыны ыллыҥ, уонна уже бытааннык таһаараҕын, онтон эмиэ ыллыҥ, онду барар диэх олора. Тыынааҕын. Ота тымныы, тыыныы, доруобуйа диэн эн олох дириҥник итэҕэйэр киһи буоллаан дьэ. Ото итэҕэйиэм эрэ дуо, бу бэйэм бэйэбинэн. Бэйэн аха холобургунан. Бэйэм бэйэбинэн уонна кэлбит киһибин, өйдөбүлгэ кэлбит киһибин буолла. Уонна оннук туу пропаганданы дьоҥҥо этэ сатыыбыт, үөрэтэ сатыыбыт. Бу рыдающее дыхание диэн наһаа интэриэһинэй. Олем булаан эти вдох булана бу кини үөрэтэринэн булана Юрий Вилнус үөрэтэринэн маны кып-кырабатык көрдөрөн ылдым. Кини икки туохтаах. Бу 78 сыллаах эти рыдающее дыхание диэн айар. Уонна 2012 сыллаахха булана универсальное рыдающее дыхание диэн арыйар. Аны баҕаста көрдөрөбүт то диэн көрөөччүлэрбит көрдөһөллөр. Бу рыдающее дыхание булана бу бастакы кини айбыт тугар булана вдох булана олох кып-кылгас, те биир секунда курдук барар. Дьинэ булана үс көрүҥнээх. Имитационная диэн баар, кылгас тыыныы 0,5 секунд диэн, секунда аҥаара, уонна ула биир секундэлээх вдох. Уонна выдаҕа булана эмиэ үс араастаах. Мантан булана мин биир туун көрдөрүөм. Борустой оҕоһун. Вдох булана биир секунда. Уонна выдох булана туох барар. Уһуннук барар. Уонна бэйэҥ төбөҥ иһигэр булана ааҕаҕын. Раз машина, два машина, три машина диэн кини оннук туохтаан үөрэтэр. Улата раз машина диэн хаҥараргар бэйэтэ сүкүндэ буолан итиди туохтыыр бириэмэҥ. Оча үс сүкүндэ, үстэн таха сүкүндэ курдук буолан таххар. Вдох булана биле хабу куна хаҥарар курдук, ол камалана иһдьэ эн бэҕэр тардаҕан. Биир секунда. Онтон дьэ выдох барар. Выдох булана бастакы туо булана төкүнүк мана бу улахан элбэххин мана айаккара аллахна бээтэ оннук аһаллан кэлэр. Айаан оннук курдук айаккын тутан бараҥын бытааннык таһараҕын. Ол бытааннык таһаараргар булана эми ааҕан ахсааҥҥар төбөҕөр биир массыына, икки массыына, үс массыына диэн нуччалыы раз машина, два машина, три машины. Онтон булана задержка дыхания барар. Халгымытын тыыммаппыт. Ол тыыммакка олороммут эмиэ раз машина, два машина, три машина диэн. Онтон эмиэ вдох барар. Инне психологтар эмиэ тугу эбэн диэтигити тыыныы техникатыттан биллэн турар туһалаах баабылла дии, Оскерга, хайырга дии. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги биэрибит түмүктэнэн эрэр. Билигин эһиги ыйытыыларгытыгар киириэххэйин. Баһаалыста бука баһаалыста көрдөрдү Николай Николаевич диэн көрдөспүттэр аҕай. Хайдах тыннары. Чэ көрдөрүөххэйин. Аха. Блин, ити ааҕыыны маннык бэйэм маннык көрдөрүөм үс диэн туһунан. Ити курдук. Ахтанабыт. Комфортнай буолуохтаах хаамыт. Ыарахан буолла даҕаны тохтоон хаалыахха. Оннук. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүнгү биһиги биэриибит эһиэхэ туһалаах буолбут буол диэн биһиги саныыбыт, онон тоһуммут булахтына биһэн үөрэбит. Кэлэр биэригэ эмиэ кэрэхсинэр туомит биэрмит тиэмин кэпсиэхпит, рюхалата ханялары ыҥыртыахпыт. Уонна бу Николай Николаевич тыыныы техникатын ньымаларын биһиэхэ бүгүн көрдөрдө. Бу тула эмиэ үгүс элбэх биэриигэ биһи кинини ыҥыраммыт, биэрибит үтүө сүбэһитэ. Оҥостуохпут диэммит эрэннэрэбит. Этэҥҥэ буолун, көрсүөххэ диэри кэлэр биэриигэ.